Por su seguridad, le pedimos permanecer sentado hasta que el avión se detenga por completo frente al edificio terminal y la señal de abrochar cinturones sea apagada. Tenga cuidado al abrir los compartimentos superiores y verifique alrededor de su asiento para asegurar que lleva todas sus pertenencias. Nos vemos pronto a bordo nuevamente. ¡Viva Aerobús! Lo que necesitas para volar. For your safety.